Wel, bore yma, da ni yn edrych ar yr hanes yma o lyfr Daniel. Falle bod yr hanes yma'n gyfarwydd i rai ohonoch chi, falle i rai eraill bod hwn yn hanes i chi'n clywed am y tro cynta. Dwi yn cofio clywed a dysgu'r stori yma yn iawn pan o'n i yn hogyn bach yn ysgol Sul. A chi'n gallu deall pam y byddai stori fel hyn yn aros yng nghof a dychymyg hogyn bach ifanc. Mae yna rhywbeth dramatig iawn am y stori yma. A dwi hyd yn oed yn cofio lliwio mewn rhyw daflen gwaith yn yr ysgol Sul a lliwio'r fflamau. Ac oedd e'n rhyw stori oedd yn dal dychymyg person ifanc. A dwi'n cofio y lluniau dramatic yn Beibl y plant hyd heddiw. Ond os ydy'r stori yma'n stori da chi'n clywed am y tro cynta, neu yn stori da chi'n mynd nôl iddo fe nawr fel oedolyn, dwi'n gobeithio fydd Duw yn siarad rhywbeth gwerthfawr i bob un ohonon ni trwy yr hanes yma. Nawr, da ni yn darllen yr hanes yma heddiw ac yn cael y neges yma mewn cyd-destun, lle mae yna lot o bethau ansicr yn digwydd o'n cwmpas ni yn y byd. O'n i'n digwydd sgrolio ar newyddion BBC bore yma cyn gadael y tŷ, ac o'n i'n darllen fod yna ymysodiad difrifol o'r newydd wedi digwydd yn yr Ukraine bore yma. Da ni'n ymwybodol hefyd yn dydan ynglyn â'r sefyllfa anodd iawn yn Israel a Palestina, Yemen a lot o lefydd eraill trwy'r byd. Da ni'n byw mewn cyfnod ansicr yn dydan, lle mae lot o ryfeloedd a lle mae lot o bethau anodd yn pwyso ar bobl. Mae yna rai pobl hefyd, dwi wedi llwyddo lles fy nghalon fy hun i diwnio allan o'r newyddion o America erbyn hyn, ond am rai diwrnodau mi oedd y newyddion yna yn pwyso yn drwm arna i fel llawer i berson arall. A'r pwynt ydy, mae'n hawdd yn dydy i adael i ddigwyddiadau mawr y byd bwyso arno ni ac effeithio arno ni ac symud y pwynt canolog ddyle fod yn bywyd ni. Ond falle bod pethau yn nes at adre hefyd wedi arwain rhai ohonoch chi, rhai ohono ni i fynd trwy gyfnod o bryder yn ddiweddar. Bod hwnna yn salwch, bod hwnna yn rhywbeth anodd sy'n mynd mlaen yn eich teulu chi, neu rhywbeth anodd yn eich lle gwaith. Hynny yw, da ni'n byw mewn byd yn dydan sydd yn barod i roi pryder i ni, a mae'r pryder yna yn dod mewn gwahanol flavours fel petai. Dyna ydy reality byw yn y byd yma. Felly, da ni'n mynd i edrych ar yr hanes yma heddiw, gyda hynna fel cefndir. Gyda y reality fod yna bryder o ryw fath o'n cwmpas ni gyd i ryw raddau neu gilydd. Ond dwi'n gobeithio fydd yna rhywbeth yn yr hanes yma fydd yn helpu ni drystio y niw o'r newydd pan mae heriau a pryderon yn dod ar yn traws ni. So jyst chydig bach o gyd-destun y stori a'r hanes o Daniel 3 i ddechrau. So oedd gyda ni'r brenin yma, gyda'r enw anhygoel, Nebuchadnezzar. Mae pobl yn ynganu yr enw mewn gwahanol fath, Nebuchadnezzar. Wel, dyna ni. Nebuchadnezzar fi'n dweud, achos gyda acen Gymreig. Ac mae'n ffynnu dydy, bod pawb yn darllen y Beibl o'i gyd-destun ei hun, a mae'r stori ddoniol na'n oes ynglyn â'r rhyw hogyn bach o Abertawe yn gofyn i weinidog. Pam bod gymaint o lefydd yn y Beibl wedi enwi ar ôl capeli bedyddwyr De Cymru? So, Nebuchadnezzar fydd ei fi.
Ond be bynnag, gawn ni ddifrifoli am funud. So, Nebiwchodynosor oedd yn frenin yn Babylon. Ac oedd Babylon wedi ymosod ar bobl Dduw, ar y genedl sanctaidd, a wedi cymryd llawer ohonyn nhw i ffwrdd i beth i ni'n galw y geithglyd, neu yr exile yn Saesneg, sef yn y bôn wedi gorfodi pobl i symud o ardal y tir sanctaidd i Babylon, sef mwy na thebyg ardal o gwmpas Irac heddiw. Ac ymhlith y bobl yma ath i ffwrdd i'r geithglyd oedd Siadrach, Mesach ac Abednego. Ac felly oedden nhw'n bobl Dduw, ond eto oedd yn byw mewn gwlad estron. Oedden nhw'n bobl Dduw oedd yn byw mewn lle anghyffredin. A mi oedd y brodyr yma wedi ffeindio i hunain yn gweithio, actually, i llywodraeth Babylon. Felly, bydden ni fel Cymru'n gael nhw'n Dic, Sion, Dafydd, dyma. Pobl sy'n gweithio i'r bobl oedd yn ei gorthrymu nhw. Ond dyna ni, da ni gyd yn ffeindio hunain yn trio ffeindio'n ffordd yn y byd yma, dydyn? A dyna lle oedden nhw, Siadrach, Mesach a Abednego, yn ffyddlon, yn eu calon i'r gwir Dduw, ond yn eu gwaith bob dydd yn gorfod gweithio i'r system. Ac i chi'n gallu gweld yn syth gobeithio, lle mae'r parallels falle i rai o'r pethau mae Cristnogion yn ei wynebu heddiw. So, doedd pethau ddim yn hawdd iddyn nhw yn Babylon. Yn arbennig pan oedd eu ffydd nhw falle yn clasio efo gwerthoedd brenin Babylon. A fe ddaeth hwn yw benllanw pan nath Nebiwchodynosor penderfynu codi cerflun aur newydd iddo fe ei hun, as you do, tyfod. Ac ar rywydd, iawn, does dim byd inherently anghywir gyda cerflun. O'n i mewn gyfarfod yn Bala wythnos diwetha. Ac chyfod Bala, i chi sy'n gyfarwydd efo Bala, sy'n modd le i chi'n troi, mae yna gerflun. A maen nhw i gyd chyfod, mae chi Lewis Edwards, mae Thomas Charles, Tom Ellis, O.M. Edwards yn Llanuwchllyn. Nhw gyd yn ddynion, chi sylwi. Maen nhw wedi anhofio am y merched sy'n arwyr y ffydd. Ac wrth gwrs, gyda ni yma yng Nghaersalem hyd yn oed. Mae gyda ni Christmas Evans, mae gyda ni gerflun fan hyn yn does, tyfod. Ond da ni, gobeithio, ddim yn addoli Christmas Evans, tyfod. Da ni'n anrhydeddu y gwaith na Duw wneud trwy Christmas Evans, a da ni'n diolch am hynny, ac da ni'n hiraethu Dduw neu gwaith tebyg yn dydd ni. Ond da ni ddim yn addoli y cerflun yma, na dan, gobeithio. Ond y broblem efo Nebiwchodynosor, a dyma lle ath pethau yn anodd, oedd nid yn unig bod wedi codi'r cerflun yma iddo fe ei hun, ond oedd yn disgwyl i bawb addoli y cerflun yma. Yn gynt yn y benod, yn adnod 4 i 6, ni'n darllen fel hyn. Yna, dyma swyddog yn cyhoeddi'n uchel. Dyma orchymyn y brenin i bawb sydd yma o bob gwlad ac iaith pan fydd y gerddoriaeth yn dechrau. Y corn, ffliwt, telyn, trigon, cyrthau, be bynnag yw hwnna, pibau a'r offer yna i eraill. Mae pawb i blygu lawr ac addoli'r ddelw aur. Mae'r brenin Nebiwchodynosor wedi chodi. Bydd pwy bynnag sy'n gwrthod plygu ac addoli'r ddelw yn cael ei taflu ar unwaith i mewn i'r ffwrnais dân. So mae'n dramatic iawn dydy. Chi'n gallu gweld y broblem fan hyn nawr. Mi oedd y bobl yma oedd wedi cael ei cymryd i ffwrdd i fyw i Babylon. Oedd hyd yn oed yn gweithio i llywodraeth Babylon. Ond yn eu calon, oedden nhw dal yn ffyddlon i'r gwir Dduw. Ac yn eu cydwybod
doedden nhw ddim yn gallu addoli y ddelw aur. Ac i ni'n gwybod pam maen nhw'n methu, achos mae'n dweud yn y deg gorchymyn, yn dydy, yn Exodus, na wna I ti ddelw gerfiedig ar ffurf dim sydd yn y nefoedd uchod, na'r ddeiar isod, nac yn y dŵr dan y ddeiar, nac ymgryma iddynt, na I gwasanaethio, oherwydd yr wyf fi, yr arglwydd y Dduw, yn Dduw eiddigeddus. Felly mae hwn yn arwain ni at y wers gyntaf dwi eisiau ni godi o'r hanes heddiw. Sef, i ni weld fod y brodyr oedden nhw yn ffyddlon I Dduw pan nath nhw ffeindio eu hunain mewn sefyllfa le oedd rhaid nhw ddewis. Oedden nhw'n naill yn bod yn ffyddlon i'r gwir Dduw, neu oedden nhw'n cyfiawnhau eu ffydd ac yn addoli'r ddelw. A maen nhw'n dewis bod yn ffyddlon I Dduw. Ac oedd hwn yn ddewis dewr. Dyma oedd y dewis cywir, ond oedd e dal yn gofyn am ddewrder. Dyma nhw yn gwneud safiad. A dyma nhw'n gwneud safiad oedd yn risg i'w bywyd nhw. Oedden nhw yn gwrthod cydymffurfio i'r llywodraeth. Nawr, yn ein dydd ni heddiw, bydden ni'n galw hwn yn rhyw fath o weithred o anufuddod sifil. A chi'n sylwi be maen nhw'n llwyddo I wneud drwy hyn. Maen nhw'n herio sylfaenu'r drefn, ond heb godi unrhyw arf. Maen nhw'n cwestiynu awdurdod y teyrn, y brenin, ond heb golli unrhyw waed. A chi'n sylwi sut mae ffordd pobl Dduw fan hyn o herio awdurdod yn wahanol iawn I beth da ni'n gweld yn y byd heddiw. Lle mae pobl yn codi mewn trais, lle mae pobl yn tywallt gwaed, lle mae pobl yn codi arfau. Ond be maen nhw'n neud fan hyn ydy herio awdurdod y brenin heb godi arf. Maen nhw'n neud gweithred di-drais o anufuddod sifil. A dyma Nebiwchodynosor yn clywed am safiad y brodyr yma, a mae wyneb yn dweud cyfrolau. So mae gyda fi llun fan hyn o'r brenin o'r sioe gerdd Hamilton. Os rhywun wedi gweld Hamilton? Mae o ar Disney, dwi'n meddwl. Disney Plus, wasiwch e. Ac dyma rai o'r disgrifiadau Nebiwchodynosor. Dyma adnod 13. Dyma Nebiwchodynosor yn gwylltion lan. Adnod 19. Roedd Nebiwchodynosor yn lloerig gyda Siadrach, Mesach ac Abednego. Roedd ei wyneb yn dweud y cwbl. A dwi'n meddwl bod rhai Beiblau Saesneg yn cyfieithu'r adnod yna fel his face was disfigured. Dwi'n licio hwnna, oedd e mor wyllt. His face was disfigured. Roedd ei wyneb yn dweud y cwbl. A da ni'n chwerthin yn dydan, ond dyma ydy ymateb y bwli ym mhob oes yn dyfa. Y bwlis da ni'n cofio o ddyddiau ysgol. Rheini nathon ni gyfarfod yn llefydd gwaith. A rheini heddiw falle sy'n arweinwyr gwledydd. Rheini falle sydd wedi fod yn brif athrawon yn yr ardal yma. Rheini sydd wedi camddefnyddio I lle o statws hyd yn oed o fewn yr eglwys, fel da ni wedi clywed ar y newyddion dros y bythefnos diwetha. Dyma ydy ymateb y bwli ym mhob oes. Dyma ymateb pobl sy'n dal pŵer, ond sydd efo pobl yn herio I pŵer nhw, yn arbennig herio I pŵer nhw yn enw Duw. Dydy bwlis ddim yn licio pobl yn herio a tanseilio I awdurdod nhw. A pan mae pobl yn gwneud hynny, yr unig ymateb sydd gyda nhw ydy mynd yn wyllt, gwylltion lan a bod I gwyneb nhw yn dweud y cwbl. Hyd yn oed fod Nebiwchodynosor, y bwli mawr, yn ei bygwth nhw, mae nhw yn aros yn ffyddlon I Dduw.
Nawr dwi eisiau gosod yr her, a dim ond chi all ateb hyn. Be mae hwnna'n edrych fel I chi heddiw? Be mae e'n edrych fel I aros yn ffyddlon I Dduw, pa mae falle pwysau arnoch chi I gyfiawnhau rhyw elfen o'ch ffydd? Be mae aros yn ffyddlon I Dduw yn edrych fel pa mae pwysau arnoch chi I fyw bywyd mewn ffordd da chi'n gwybod sydd ddim yn anrhydeddu Duw? A mae e'n rhywbeth da ni gyd yn wynebu I ryw raddau bob dydd o'n bywyd, yn dydy. Mae'r brodyr yn aros yn ffyddlon I Dduw pan mae'r pwynt yn dod le mae rhaid iddyn nhw ddewis. A da ni yn wynebu'r un her heddiw, a mae'r Ysbryd Glân yn helpu ni I wneud y penderfyniad. Nawr, yr ail wers o'n I eisiau codio'r hanes yma yw fod y brodyr yn dysgu ni sut I drystio yn Nuw. Nawr, mae bygythiadau y brenin yn yr hanes yma yn rai serious iawn. I ni'n darllen bod nhw'n trystio Duw yn wyneb bygythiadau mawr. Adnod 17. Os ydy'r Duw dyn ni'n ei addoli'n bodoli, bydd e'n gallu yn hachub ni o'r ffwrnais dan, ac o'ch gafael chi frenin. Sylwch, dyn nhw ddim yn dweud hyn jyst ymhlith I gilydd. Maen nhw'n dweud o i'r brenin. Mae hwnna'n rhywbeth dewr iawn I wneud. Ac I ni'n gweld fan hyn bod ganddyn nhw ffydd real a cryf iawn yn wyneb bygythiad mawr a real iawn. Hynny yw, mae ganddyn nhw ffydd fawr achos bod nhw'n wynebu I ryw raddau, achos bod nhw'n wynebu bygythiad mawr. A nes I glywed dyfyniad llynedd rhywbryd. A faith that hasn't been tested cannot be trusted. Ac yn yr hanes yma, mae ffydd nhw yn cael ei brofi, yn dydy. Ac wrth gael ei brofi, maen nhw wedyn yn gallu gweld fod yn ffydd sy'n gallu cael ei drystio. A dwi'n gweld I ffydd nhw yn yr hanes yma yn heriol iawn I fi yn bersonol. A falle bod chi'n gallu uniaethu efo hyn. Achos, da ni yn y gorllewin, fel Cristnogion yn y gorllewin, da ni'n byw bywydau digon cyfforddus yn gyffredinol. Hynny yw, wrth gwrs, pawb a'i fus lle mae ddolir, wrth gwrs. Ond yn gyffredinol, fel Cristnogion yn y gorllewin, da ni'n byw bywydau digon cyfforddus. Ac oherwydd hynna, dydy'n ffydd ni falle ddim yn cael ei stretcho a'i brofi i'r graddau ma ffydd Cristnogion sy'n byw dan gwir orthrwm yn cael ei brofi. Ac o ganlyniad, mae fy ffydd I, os gael jyst siarad amdano fi fy hun, a falle bod chi'n gallu uniaethu, mae ffydd I weithiau yn gallu mynd yn ffydd ddiog. Mae'n ffydd I falle yn gallu mynd yn ffydd llipa, lle dwi'n dibynnu ar bethau eraill. Dwi'n dibynnu ar y ffaith mod i'n cael cyflog pob mis. Dwi'n dibynnu ar y ffaith mod i'n byw mewn tŷ bach neis. Dwi'n dibynnu ar y ffaith bod gennau deulu a ffrindiau o'n nghwmpas I. Hynny yw, achos bod gennau digon o bethau eraill dwi'n gallu dibynnu arno, mae'n ffydd I wedyn yn gallu mynd yn ddiog, yn dydy. Mae'n ffydd I'n gallu mynd yn llipa, a falle bod chi yn gallu uniaethu gyda hyn. Ond mae'r brodyr yn y hanes yma, sgyda nhw ddim byd arall I bwyso arno. Dim ond Duw sydd gyda nhw. So mae rhaid iddyn nhw trystio'n Duw, achos dyna ni, sgyda nhw ddim byd arall. Mae ffydd nhw'n cael ei brofi, ac felly mae ffydd nhw hefyd yn tyfu. Deu gwir, sori sôn am hyn, Jan, ond o'n I mewn cyfarfod efo Jan nos Fercher, ac oedd a Jan yn sôn bod yn ffydd ni, mae fel muscle, mae angen cael ei stretcho I weithio, dydy, Jan, amen. Ac mae hwnna'n wir, yn dydy, da ni'n gweld yn yr hanes yma bod I ffydd nhw yn gyhyr sy'n cael ei stretcho a'i ddefnyddio.
Mae'r un beth y wir amdano ni. Os da ni eisiau'n ffydd ni yn niw dyfu, wel mae rhaid ni ddefnyddio fe. Mae rhaid ni drystio mwy yn niw. Achos, chybod, pan dwi heb fod ar y beic ers amser hir nawr, mae rhaid fi gyffesu. A pan fyddai'n mynd ar y beic, fydd o'n brifo. Achos bod fi wedi gadael i'r muscles yna fynd yn ddiog, da. Mae'r un beth y wir efo ffydd. Mae e'n fysl sydd angen cael ei ymarfer, angen cael ei stretcho, angen cael ei brofi. Dyna'r ail peth ddath i'n sylw i wrthos hefyd oedd be wedodd y fam Teresa, a dwi wedi sôn am hwn o blaen. You don't realise Jesus is all you need until Jesus is all you got. A mae'r hanes yma o Daniel heddiw yn atgoffa ni o hynna'n dydy, bod ffydd llawer o Gristnogion yn eu cynnal nhw, a bod hwnna weithiau dim ond yn dod i'r amlwg pan mae popeth arall yn diflannu neu'n methu neu'n torri lawr. A mae gyda ni hen emyn Cymraeg yn does, a dwi heb sgwennu fo lawr, felly meddewch i fi am ddyfynu fe'n wrong, ond o fy Iesu bendigedig, unig gwmni fe'n y gwaith. A wedyn mae yna unig yn does, weithiau da ni'n colli teulu, da ni'n colli ffrindiau. A wedyn pan da ni'n colli'r rhywbeth yna, mae yna un peth ar ôl. Pwyso ar Iesu. Dyna ddigon i gario'r pwysau i gyd. Ac yn yr hanes yma, da ni'n gweld beth yw ei drystio Duw go iawn pan mae'r bygythiad mwyaf yn ei wynebu nhw. Mae ganddyn nhw ffydd cryf yn yw, mae ganddyn nhw ffydd real yn yw. Dwi'n gobeithio, obviously, bod dim un ohono ni'n mynd i wynebu'r union rhywun situation ar brodyr yn yr hanes yma. Ond yn ffordd ni yn hun, da ni gyd yn wynebu dyddiau brawf mewn bywyd, yn dydyn. Fel dwi wedi sôn yn barod. Falle mae salwch yw e. Falle mae cochi rhywun anwyl i chi yw e. Falle mae mynd trwy gyfnod dwys iawn yn eich gwaith yw e. Mae yna ddyddiau brawf yn dod i bob un ohono ni yn does. Falle mae profi rejection yw e. Falle mae bod chi'n stryglo gyda diffyg hunan werth. Falle mae unigrwydd yw e. Falle mae euogrwydd yw e. Falle mae burnout yw e. Beth bynnag mae o'n edrych fel, gobeithio fod hanes y brodyr yma ynglyn â trystio Duw yn wyneb y tywyllwch mwyaf, jyst yn atgoffa chi fod yr un Duw nath gynnal y brodyr yma efo chi trwy be bynnag dych chi yn mynd trwyddo ac yn ei wynebu ar hyn o bryd. So ymlaen at y trydydd gwers. Bod Duw gyda nhw trwy y prawf. Nawr mae hwn yn bwynt pwysig iawn ac yn pwynt mae'n hawdd i ni anghofio neu camddeall. Achos mae lot o bobl yn gwneud y camgymeriad o feddwl, os da ni'n mynd trwy amser anodd mewn bywyd, mae pobl yn neidio'r casgliad weithiau, wel, bod Duw ddim yn bodoli. Os di Duw yn bodoli, fyswn ni ddim yn mynd trwy'r amser yma. Neu mae rhai pobl falle yn neidio'r casgliad pan dwi'n mynd trwy rhywbeth anodd bod Duw wedi anghofio amdano fi. A gadewch i ni jyst fod yn sensitif i ddechrau. Mae'n hawdd i ni ddeall sut mae rhywun yn gallu neidio'r casgliad yna. Achos pan ydych chi yn mynd trwy amser anodd, dio ddim yn hawdd gweld pethau'n glir na di. A da ni gyd wedi bod mewn lle da ni yn brifo falle, a mae hyd yn oed y salmau, hynny yw, y Beibl ei hun, yn llawn pobl jyst yn flin efo Duw a dweud lle wyt ti Dduw. So, dwi ddim yn siarad lawr am bobl sydd fel na. Ond, da ni yn gallu neud y camgymeriad weithiau o feddwl os, da ni'n mynd trwy amser anodd, neu lle bod Duw ddim yn bodoli, neu bod Duw ddim â diddordeb yno ni. Ond mae'r hanes yma yn dysgu ni, a hefyd dwi'n meddwl bod tystiolaeth Cristnogion trwy hanes yn dysgu ni.
Mae rhan o ddirgelwch y ffydd Gristnogol yw fod Duw actually gyda ni trwy yr amseroedd anodd. Dyw e ddim fel bod Duw jyst yn di anhofio amdano ni pan da ni'n mynd trwy amser anodd. Mae actually gyda ni fyna reit yng nghanol y peth anodd. A da ni'n gweld hwnna yn yr hanes yma. Da ni'n gweld fod yn Duw ni yn Dduw empathetic ac hefyd yn Dduw o solidarity gyda pobl sy'n mynd trwy pethau anodd. So, na i jyst darllen adnod 23-25 eto. Felly dyma Siadrach, Mesach ac Abednego'n syrthio wedi rhwymo'n dyn i ganol y tân yn y ffwrnais. Ond dyna'n sydyn, dyma'r brenin Nebiwchodynosor yn neidio'r ei draed mewn braw. Onid 3 dyn wnaethon ni ei rhwymo a'i taflu'r tân, meddai ei gynghorwyr. Ie, yn sicr medden nhw. Ond edrychwch, gwaeddodd y brenin, dwi'n gweld 4 o bobl yn cerdded yn rhydd yng nghanol y tân. A dyn nhw ddim wedi cael unrhyw niwed. Ac mae'r 4 yn edrych fel petai'n fod nefol. Lle oedd Duw? Oedd e gyda nhw yn y tân. Oedd e gyda nhw reit yng nghanol i prawf. Oedd e gyda nhw reit yng nghanol y pethau, y reality erchyll o anodd yma oedd nhw yn ei wynebu. Nawr, mae'r Beibl yn sôn am bod nefol fan hyn. Mae gwahanol bobl, esbonwyr Beiblaidd wedi bod yn trafod beth yn union oedd hwn. Oedd Duw wedi danfon angel o bosib, a mae angel oedd y bod nefol yma. Ond mae rhai pobl, ac yn bersonol dwi'n hoffi y dehongliad yma, yn meddwl actually, mae rhagflas oedd hwn o'r Duw ddyn, Iesu Grist, wedi camu os am eiliad mewn i'r stori yma, a'r fel cysgod o be fydde'n dod yn llawn pan oedd Duw yn dod i'r byd trwy Iesu Grist. Ond Duw yn danfon angel neu rhagflas o Iesu. Y pwynt ydy bod Duw gyda nhw yn eu dyddiau o brawf. A mae hwnna'n dysgu reality pwysig iawn i ni ynglyn â ffydd. Dydy Duw ddim wedi anhofio amdano ni pan da ni'n mynd trwy amser anodd. Mae e gyda ni yn y canol. A dyfyniad dwi'n dyfynnu'n aml yw un gan y mynach Richard Rohr. Faith isn't for overcoming obstacles. It's for experiencing them all the way through. Ac felly, wrth i chi ar hyn o bryd, beth bynnag yw wynebu eich dyddiau o brawf chi, beth bynnag yw'r peth anodd chi'n mynd trwyddo fe ar hyn o bryd. Chwiliwch, lle mae Duw gyda fi yn hwn? Lle mae Duw yn sibrwd i stori mewn i'n stori? Lle mae Duw yn sefyll gyda fi trwy y prawf yma? Fyddwn ni'n gofyn i'r Ysbryd Glân am lygaid calon i weld. Fe welwn ni fod Duw gyda ni trwy y dyddiau o brawf. Wedyn mlaen at y wers ola, bod Duw yn darparu. So oedd Nebiwchodynosor, fel pob bwli, fel pob teyrn ym mhob oes, yn cadw rheolaeth dros bobl drwy rym a gofn. Dyna beth sut oedd yn rheoli pobl. A dyna i ni'n gweld trwy hanes, o'r gwlag i'r gilotîn ac o'r gwersylloedd crynhoi i fai Guantanamo. Mae pob ymerodraeth trwy hanes gyda rhyw ddyfais neu rhyw ddull o godi ofn a rheoli pobl. A'r ffwrnais dan yma oedd thing Nebiwchodynosor. Dyma oedd y ddyfais, y dull oedd gyda fe o reoli pobl, codi ofn ar bobl a mynnu unffurfiaeth. Ac oedd hwn yn dipyn o beth yn doedd. Chi dychmygu byw mewn cymdeithas gyda'r bygythiad yma'n hongian uwch eich pen chi. Os fyddwch chi'n meiddio, dweud rhywbeth gwahanol, byw mewn ffordd wahanol, o'ch chi'n gwybod bod y tân yma mynd i gael ei danio fyny mwyn codi ofn arnoch chi. Ac oedd hwn yn rhywbeth mawr, yn rhywbeth cryf, yn rhywbeth pwerus.
Ond, mae'r hanes yma'n dysgu ni yngwyneb pŵer Duw oedd hyd yn oed y pŵer ar ofn mwyaf oedd gan Nebiwchodynosor yn ddi-rym. A mae hwnna rhywbeth pwysig i ni gofio. Pan da ni'n gweld grymoedd y byd yma, beth bynnag yw chi'n gwybod? Pan da ni'n gweld Putin yn bygwth pobl, pan da ni'n gweld bwli yn lle gwaith yn bygwth na gewch chi ddarchafiad, neu beth bynnag yw mae pŵer Duw yn fwy. Mae pŵer Duw yn uwch, yn gryfach, nag unrhyw bŵer sydd gan bwlis a teirns y byd yma. A da ni'n gweld hwnna yn yr hanes yma. Ni'n gweld fod grym mwy yn Nebiwchodynosor wedi cael ei wneud yn ddi-rym. Adnod 27. Doedd dim hyd yn oed arogl llosgi arnyn nhw. Mae'n hyfryd yn dydy? Fod Duw wedi di-arfogi Nebiwchodynosor o'r arf mwyaf gyda fe sef y tân yma. A dim hyd yn oed arogl llosgi arnyn nhw. Dyna sut mae Duw yn gallu di-arfogi holl bwerau y byd yma. Ac wrth i fi fyfyrio ar yr adnod yma fod Duw wedi di-arfogi Nebiwchodynosor, nath yn feddwl i fynd ymlaen i'r Testament Newydd, a sut oedd buddugoliaeth Iesu ar y groes wedi di-arfogi holl bwerau a tywyllwch y byd yma. A mae'n cael ei ddweud yn arbennig yn y llythyr at y Colosiaid. Di-arfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Hwna'n hyfryd, hwna'n adnod gwych yn dydy. Jyst yn dangos sut mae pwerau bwlis y byd yma. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n control. Maen nhw'n meddwl bod ganddyn nhw'r pwer. Ond wyneb yn wyneb a buddugoliaeth croes Iesu Grist, maen nhw'n ddi-rym. Does ganddyn nhw ddim pwer o gwbl. So jyst i grynhoi bore yma. Yn gyntaf, da ni wedi gweld gobeithio yr alwad i ni fod yn ffyddlon i Dduw. I ni fod yn ffyddlon i Dduw mewn, da ni diolch i Dduw, llythrenol, da ni ddim yn byw mewn cymdeithas cweit fel Babylon, ond weithiau da ni yn wynebu dewisiadau yn dydyn, lle mae bod yn ffyddlon i Dduw yn golygu dweud na wrth rai syniadau a rhai gwerthoedd sydd gan gymdeithas heddiw. So i ni gofyn am help Duw pan da ni'n wynebu penderfyniadau felly. Yr ail wers, bod ni'n gallu wir trystio yn Duw pan mae pethau'n dod yn anodd. A bod ni'n gweld ffydd, a bod ni'n gweld trystio yn Duw fel muscle sydd angen i ni ymarfer. Ac i ni watcho bod yn ffydd ni ddim yn mynd yn un diog, ddim yn mynd yn un llipa wrth i ni pwyso ar pethau eraill, da falle sy'n yn bywyd, ond bod ni yn gweld beth yw ei wir trystio a roed yn ffydd yn Duw. Wedyn yr ail wers, pan da ni'n wynebu'r stwff anodd yma mewn bywyd. A mae stwff anodd yn codi yn bywyd pob un ohono ni yn does. Os oes rhywun yma yn dweud bod nhw ddim wedi bod trwy amser anodd, wel, chi dweud calwydd. Mae yn y byd cyfyngder ag ewch, mae'r Beibl yn dweud yn dydy, tybod. Ond y pwynt ydy, fel yn yr hanes yma, mae Duw gyda ni trwy y pethau anodd yma, trwy y dyddiau o brawf. A wedyn yn ola, bod ni'n cofio fod beth bynnag i ni meddwl yw y pŵer a'r rheolaeth sydd gyda grymoedd a bwlis y byd yma. Boed hwnna yn Vladimir Putin neu y person awkward yna yn y gwaith. Gyda nhw ddim awdurdod i gymaru â buddugoliaeth Iesu Grist. A da chi ddim yn gorfod byw dan fawd bwlis y byd, ond da ni'n cael y fraint o fyw yng ngoleuni buddugoliaeth Iesu dros dywyllwch y byd. Iesu sydd wedi maddau pob bai, Iesu sy'n caru pob un ohonoch chi. A Iesu, yr un Duw sy'n sibrwd i enw
yn hanes Daniel a sydd eisiau sibrwd i enw mewn i fywyd pob un ohono ni heddiw. Mae'r benod yn gorffen gyda'r adnod 29, achos does yr un Duw arall yn gallu achub fel yma. O ddyddiau Nebiwchodynosor i ddyddiau Donald Trump, mae'r un Duw yn ennill y fuddugoliaeth, a da ni'n cael perthyn i'r teulu yna drwy gariad Iesu. Gawn ni blygu pen mewn gweddi.